Apni khan pura ke moi la channel Sumi Naga te welcome kuri ase. Aru apni khan kunba moi la channel te nutun ase koile toh morom para moi la channel toh subscribe kuri dibi. Friday, 21st May 2021, Kohima Village Council khan para tai khan laga area te complete lockdown toh impose kuri dishe. Tai khan para koishe dukan khan pura bon thakibo aru bahar te kun bi naberabo koishe. Tate aru agriculture work khan bi nakuribo koina janai dishe. Aru etu complete lockdown toh 31st May 2021 tak thakibo koishe. Aru etu lockdown time te sanitation truck bi Kohima village area phale ahibole nadibo koina janai dishe. India te COVID bimar para manu bishi muri jai ase, aru etu black fungus infection para bi manu kam se kam 200 opor etu infection para murishe. Aru recently nutun infection white fungus koina Bihar te dhuribole parishe. Health experts khan para koishe etu white fungus tu black fungus para bi more dangerous ase koishe. Aru tai khan para awareness ekta public khan ke koi ase. White fungus tu diabetes patient, AIDS bimar thaki khan, kidney transplant kuria patients khan logote phat phat lagi jai ase koina janai dishe. Nagaland Joint Christian Forum khan para recently 22 May 2021 te statewide prayer kuribole request kuri thake toh Chatuza village laga churches under Meluri subdivision, Phek district khan para aji morning tai khan laga jaga te 4 AM para 5 AM tak prayer walk toh kuri thakishe. Government of India khan para public khan nimte ekta nutun COVID-19 vaccination campaign launch kurishe. Government khan para koa ase kun khan vaccine mare laga photo aru etu photo te interesting tagline toh share kuribo, etu khan toh 5000 rupees jitibole chance ase koina janai dishe. Etu COVID-19 vaccination campaign te participate kuribole mon jai ase koile tai khan laga official website mygov.in portal te visit kurina login to participate te click kuri kena photo khan toh share kuri dibi koishe. Aru etu ekla nohoina every month best photo aru best tagline toh select kuribo koishe tai khan para. Etu campaign laga last date toh 31st December 2021 tak he ase. Uttar Pradesh state te 17 year old sabji bikai thakia mota ekjon ke police khan para marina morai dishe. Report te koa ase etu 17 year old mota toh curfew time te sabji khan bikai thakishe koishe, tate para he police khan para tai ke mari kena morai dishe koishe. Uttar Pradesh laga head police khan para duita constable aru home guard ke suspend kuri dishe aru murder case laga under te complaint toh file kuri dishe. Indian government khan para recently 5G network toh trial test kuribo karne approve kuri dishe. Toh manu khan para 5G network toh COVID bimar toh spread kuri ase koina fake news toh WhatsApp khan te share kuri start hoi jaise. Toh Department of Telecommunication khan para koishe etu 5G network para eku COVID bimar toh spread nokure koina janai thakishe. Government khan para general public khan ke warn kuri ase, itya toh kun khan etu 5G network laga fake news khan share kuribo, etu khan ke strict action lobo koina janai dishe. Tripura laga government khan para koishe tai khan laga state te sobse first black fungus infection 68 year old COVID patient logote lagina ase koina janai thakishe. Tripura government khan para koa ase etu patient logot para infection toh cure kuri dibo nimte GB Pant Hospital aru Tripura Medical Hospital khan para treatment toh de ase koishe. Toh aji laga news huni de karne apni khan pura ke thanks de ase, aru wi ami daily news toh update kuri thako, etu karne apni khan ke request kuri ase ami laga video toh like, share aru subscribe kuri dibi. Thank you so much and stay safe.